Haphangni Jal Jeevan Mission scheme ni bisingtwi PWD bedekni bwkhaktwi nok nogo twi kaham sogwi rwnani yapri naharjakha. Phiyaba baksa baksani nukhungo sogwima twi kahamni jaga iron saplujak twi kwchak nainai khe colour talukjak hai. Amo wngkha Gulagati Bidhan Sabha bai khopjak Kanchanmala amchaini 1 nong ward amchaio. Aro bisi kisa swkang kaisa twini pump achuk rwjakmani, tal kisa swkang aro haphangni bwkhaktwi twi sakijaknai filter bo achuk rwjakha, tei filter bo chengwi rwjakha. Phiya nukjakha khaksa bwkhak twi sakijak thango tei khaksa bwkhak iron kupulung khai thango. Amo hai twi iron gwnang phaima bagwi amchaini lukurok a twi nwngwi manlailiya. Amchaini lukurok saka, uram uram no omo hai khe twi iron gwnang phaio. O twi kwchak borokni mungsa samungo chukya. Borok teibo saka, sal kisa swkang twini pipe bisingo iron jam wngjak. Borokni kok silchamung wngkha, bedekni bwkhaktwi pipe bisingni iron sap sutra khlaijakya. Aboni bagwi uram uram no obo hai khe twi iron gwnang sok phaio. Haini bagwi amchaini lukurok haste haphangni thani tei bedekni thani sanmung tisaka. Dati dodoro twini pipe bisingni iron kwchajakrokno sap sutra khlai rwjakna wngthung. এটা লাল আইতাছে, এটা তো ফিল্টার দিছে, ঠিক আছে, ফিল্টার চালু আছে, কিন্তু এটা পাইপটা আছে না, এটা অনেক দিনের তো, এই পাইপটা পরিষ্কার করে না, তো এই আটকে আটকে প্রায় সময় তো লাল জল আইয়ে। তো আপনারা এই জল খাইতে পারেন না? না, না, খাইতে পারে। পাইপটা পরিষ্কার হয় না তো, পরিষ্কার করে না তো। আচ্ছা, কত পরিবার আছেন আপনার এদিকে? এখানে অনেকটি পরিবার আছে। আচ্ছা, আচ্ছা, কত বছর হইছে মেশিনটা যে এখানে বইছে? অনেক বছর হইছে এইটাতে বইছে। আচ্ছা, কোন জায়গাতে বইছে মেশিনটা? এটা ওই তো 1 নম্বর ওয়ার্ডে, ইয়ানি সামনে বইছে। আচ্ছা, আচ্ছা। তো এখন কি চান আপনারা? এটা ধরো না, পাইপ টাইপটি পরিষ্কার করে দিলে জলটা একটু পরিষ্কার করে আইবো। ফিল্টার তো চালুই আছে। তাহলে আমরা একটু খাইতাম টাইতাম পারি, ভালো জলটা পাই। অনেক প্রায় সময় তো লাল জল আইয়ে, পাইপটি পরিষ্কার টরিষ্কার হয় না। আচ্ছা, এই এলাকাটার নাম কি? এটার নাম কাঞ্চনমালা। আপনার নাম? আমার নাম রেখা সরকার।